Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sau fuab cua na. Ua ntej no kuv yuav muab qhov clip video no tham ua ib zaj lus nruag rau peb suav dlawg tsoom phooj ywg tsoom tub tsoom ntxhais, kws mej nyam noog lus nruag. Yog mej nyam noog, mej ho tiv tam hab txhawb nqa kuv hab, es kom kuv ho muaj lub dlaag lub zug mus tshawb tej lus nruag rua peb noog koom kev lom zem ua si yom. Thaum u ces lub qab ntuj no Moob Nyav tshwm sim lug nyob lauj, ces lub qab ntuj no ces yog zauv nuj txeeg xwb na, zauv nuj txeeg xwb, dlaab tsu yog cov xub xub lug nyob xub lug txawm, ces peb Moob mam lug txawm tom qaab na. Ces peb Moob lug ces muaj ib tug huab tais tsuv, tug ntawd mas tam ntawd hu ua tau has tas huab tais tsuv. Tug huab tais tsuv ntawd mas cuaj lub qhov muag, ob tug kaus hnav mas luaj nkaus ncaj npab, tug tsuv ntawd mas luaj nkaus ib lub tog phawv. Ces muaj ib lub qaab tsuas lub lub ces khoob lub qhov tsua huv lub qaab tsuas na, ces tug huab tais tsuv ntawd nyob lub qhov tsua. Ces tam ntawd lauj, tuab neeg lug nyob ces leej twg mus laij tsis tau ze lub zoov ntawd le. Yog mus ze rau lub qaab tsuas ntawd ces tug tsuv ntawd yeej muab tum noj. Ho tej tsuv luj tsuv miv tej tsaj nruab nraag los yeej nyob tsis tau ze, tug tsuv ntawd yeej muab tum noj ua tshais ua mov. Ces tug tsuv ntawd lug noj tau ib tam neeg lauj, ces tom qaab no ces le mam muaj ib tug Moob lug muaj hwj chim. Ces tug Moob ntawd le mam lug txhib cov tub rog moog tua tug huab tais tsuv ntawd na. Ces tam ntawd hu ua kev sib ntaus sib tua tsis muaj phom na, tsuas yog muaj rag hab muaj muv sib nkaug xwb. Ces huab tais Moob cov tub rog hab huab tais tsuv ua tug sib tua lauj, ces sib tua sib tua ces huab tais tsuv los tsis swb huab tais Moob los tsis yeej lauj. Ces sib tua sib tua ces muaj ib nub huab tais Moob cov tub rog nkaug rau huab tais tsuv ib mus ntawm lub pob tw ces tsiv ntshav lab vog, vim nws raug mob lawm ces nws tsiv rov qab mus su nws lub qhov tsua. Ces cov tub rog caum qab mus txug huv ces huab tais tsuv caij zoo tswv yim na. Huab tais tsuv ca le ua txuj tuag pw tuab tuab tej taw txhav qhe ho kaug ntxi nyag tuag tag tag lauj. Ces cov tub rog mas muab ncig moog ncig lug ntxeev moog ntxeev lug ob tuag tag lauj. Ces ha le ntaus xuv rau huab tais Moob has tas huab tais tsuv tuag lawm na. Ces huab tais Moob tuaj txug na, ces huab tais Moob tuaj muab ncig moog ncig lug ob tuag tag lauj. Ces zoo huab tais Moob sab yom, ces huab tais Moob cia li luag ib suab, ho ho ho, zoo sab na, zag no huab tais tsuv tuag lawm ces peb tau zoo ua noj ua haus lauj no na. Ces huab tais tsuv noog zoj yog huab tais Moob lub suab lauj. Ces huab tais tsuv sawv tsees ces khawm nkaus huab tais Moob ces yuav tum txawm yuav tum, yuav ntxo txawm yuav ntxo lauj. Ces huab tais Moob ua tsis tau le caag lawm lauj. Ces huab tais Moob thov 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 lawv huab tais tsuv lauj, thov koj txhob muab kuv tum noj. Yog koj muab kuv noj ces tag nrho rau kuv lawm, koj txhob muab kuv noj, kuv lav mus ua ib lub tsev rau peg roob, ib xyoos kees ib tug, ib xyoos kees ib tug tuaj rau koj noj no na. Ces huab tais tsuv zoo sab lawm. Huab tais tsuv tas, koj ua puas tau le ntawd mas? Yog koj ua tau le ntawd kuv yuav le ntawd tag, tab sis yog koj ua tsis tau le ntawd, dlhau qhov no tod, koj dlaag kuv, kuv yuav muab koj tum noj na. Kuv yuav muab koj tum noj mas, noj tag koj mas, kuv yuav noj tag nam tag txiv tag xeeb mus xeeb ntxwv na. Ces huab tais Moob has tas, ua le na, kuv tau loo ua le ntawd kom tau rau koj, kuv cog lug tas kuv ua kom tau rau koj. Ces huab tais Moob ho rov cog lug rau huab tais tsuv na. Tab sis kuv ua tau li ntawd ib xyoos ke ib tug, ib xyoos ke ib tug, kuv tsuas muab ib xyoos ib tug rau koj noj xwb, tsis pub koj noj tshaj no na. Ces huab tais Moob huab tais Tsuv ob tug sib cog lus li ntawd tag ces huab tais Tsuv muab huab tais Moob tso na. Ces huab tais Moob lug txug tsev lauj, ces huab tais Moob lug kees teb kees chaw ces huab tais Moob moog ua tau ib lub tsev rau pem roob na, lub tsev ob tshooj. Ces dlai lub nrug vwj tsam saam luj luj rau sau tes ib xyoos kees ib tug, ib xyoos kees ib tug na, ces yog kees mus txug lub tsev ntawd lawm no ces yuav tsum muab lub nruag ntawd ntaus peb qws, ntoo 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 no peb qws mas hu has tas, Txiv Fwj Saam laus, kuv xa tshais tuaj rau koj noj lawm, lug noj tshais os no ces nyob ntawd tog ces tuab plag ces Tsuv ces dlha dlaaj dlaum peg hav zoov lug txug ces Tsuv muab tus noj lawm xwb na. Ces ib xyoos noj ib tug, ib xyoos noj ib tug ces kees nam ces nam tseg txiv os, txawm kees txiv ces txiv tseg nam, kees tub ki tub ki tseg nam tseg txiv ces quaj ntsuag nto ntuj lauj. Tas ntawd na ces huab tais kees ces kees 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 ces kees mus txug ob nam txiv Moob. Tus quas yawg hu ua Neej Zoo no, ces ob nam txiv Neej Zoo muaj tuab tug tub xwb lauj, tus tub hu ua Yob no na, tog luas has tau has tas Yob Nraug Ntsuag na, yog tawm ntawm Moob sau se ntawd lug na. Ces tus tub hu ua Yob no na, ces Neej Zoo huab tais tso kiag ob tug qhev tuaj tas, Neej Zoo na, xyoo nuav sau se txug koj lawm os, es koj, mej peb txiv tub mej sib tham es txug nub sau se ces yuav coj mej peb tug txiv tub koj ib tug moog them Tsuv se na. Ces peb tug txiv tub xwb lauj. Ces Neej Zoo has rau puj Neej Zoo tas, Koj nam, wb tuab tug tub xwb, xyoo no huab tais sau se txug wb lawm, yuav muab wb tug tub Yob los tshuav wb ob nam laug wb tsis paub nyob, yuav muab koj los tshuav wb ob txiv tub wb tsis paub nyob, yuav muab kuv los tshuav mej ob nam tub mej tsis paub nyob ces ua nuav lauj, yog muab nwg no koj lawm ces wb yuav tsis paub nyob ces vim wb ua nam txiv kuv hlub koj heev, ces ca muab kuv mus them Tsuv se na, es tseg meb ob nam tub es meb nyob, es meb sib hlub os no na. Ces thaum ntawd ces huab tais yeej ua ib lub tsev se os. Ces yog sau se txug leej twg no ces huab tais yeej tso kiag ob tug qhev li kws pig kig yuav xa moog na. Ces nub nua ces puab yeej tso kiag ob tug qhev no tuaj coj kiag tug tuab neeg no moog kaw kiag rau lub tsev se lawm. Ces kaj ntug pig kig ces ca li khoo kom moog them se rau huab tais Tsuv xwb no na. Ces hmo ntawd lauj, huab tais ob tug no quas tshab na, tam ntawd mas hu ua quas tshab no na, tub mab tub qhe na, ob tug quas tshab no tuaj txug ncua ces tas, Ub, Neej Zoo lawm, huab tais has tas xyoo nuav yog xyoo koj them se, pig kig ces yog txug nub es moog them se rau huab tais Tsuv lawm es saib mej peb tug txiv tub ko yuav muab leej twg moog them Tsuv se no tes moog lauj, wb coj nrug wb moog lauj. Ces peb tug txiv tub sib qawg quaj sib qawg quaj ces muab Neej Zoo lawm lauj. Neej Zoo nrug ob tug moog ces coj moog kaw rau lub tsev se ntawd lawm. Ces kaj ntug pig kig ces huab tais Moob muab Neej Zoo moog them Tsuv se na. Ces tshuav Yob hab Yob nam ob tug nyob tes nyob nyob ces tau ib lub xyoo tom qaab ces ntuj mob teb hlub lauj. Ntuj mob ncig ntuj ncig teb ces ntuj mob teb hlub tes Yob nam mob pig kag Yob nam tuag kag hab lauj tes tshuav Yob. Tes Yob los tseem miv na, Yob tsi tau luj na. Tes Yob nyob nyob ces Yob nam Yob txiv lub tsev ndluag tag, tsi muaj tsev nyob lauj. Ces nraag taj nraag qaab zog, nraag Yob puab qaab zog muaj ib tsob ntoo faaj kum luj luj nyob nraag. Ces Yob cia li tsis muaj chaw nyob ces nag lug lug los Yob moog nkaum nplooj mab nplooj ntoo, tshav ntuj kub los Yob moog nkaum nplooj mab nplooj ntoo ces Yob sau Yob cov khaub hlab ces Yob moog nyob nrag tus nreeg ntoo nrag lawm lauj. Ces tshav ntuj los muab nplooj mab nplooj ntoo lug nkaum tshav os, nag lug los muab nplooj mab nplooj ntoo lug nkaum nag ces Yob nyob nyob nrag tus nreeg ntoo nrag ces muaj ib xyoo na, huab tais sau se ces sau txug yawm Cob Moos os, Cob Moos kuj muaj tuab tug tub hab xwb. Ces huab tais tso kag ob tug qhev tuaj, txiv Cob Moos na, xyoo nuav huab tais has tas se txug koj lawm, koj sab laj na, txug nyuj hli 15 os, yuav coj no mej peb tug txiv tub koj ib tug moog them huab tais tsuv se no na. Ces Cob Moos sab laj rua puj Cob Moos na has tas, o koj nam lauj, wb muaj tuab tug tub xwb, xyoo nuav huab tais sau se moog them rua huab tais tsuv has tas nyuj hli 15 ces yuav muab peb peb tug txiv tub ib tug moog them tsuv se no ces ua no lauj, peb peb tug nam tub txiv tub xwb, yuav muab wb tug tub los tshuav wb ob tug laug, yuav muab koj los tshuav kuv, muab kuv los tshuav koj ces yog koj pum zoo ces nam Yob qhov ntoo tsis muaj nam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, ces ib co wb kuam wb tug tub moog dlaag nam Yob es lug nrug wb nyob es txug nyuj hli 15 ces ib co Yob moog them tsuv se es peb peb txiv tub peb has tau nyob. Nam Yob ces tsis muaj nam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij ces wb coj moog them tsuv se los nyaj tsis muaj tug twg tsob zeem. Ces o puj Cob Moos zoo sab hlo lug, puj Cob Moos tas, o le los mas koj txiv, yog koj muaj ib zaag tswv yim zoo le ko no los yuav le koj has tag no na. Ces Cob Moos tug tub mas hu ua Pheej no. Ces Cob Moos yeej tsis qha Cob Moos tug tub Pheej tas yuav coj Yob moog them tsuv se na. Ces Cob Moos txawm moog has rua Cob Moos tug tub Pheej tas, me tub, koj moog has Yob na, koj moog has tas tij laug Yob, kuv txiv yog Cob Moos, es kuv tsis muaj kwv tij, kuv tsis muaj tij laug, koj los tsis muaj kwv tij, tsis muaj nam muaj txiv, koj txom txom nyem. Kuv txiv yog Cob Moos, kuv txiv hlub cov neeg txom nyem. Es kuv txiv kom kuv tuaj has koj es koj mus nrug kuv nyob, koj mus ua kuv tij laug es kuv txiv hlub kuv le caag ces hlub koj le ntawd no. Es kuv txiv tsis pub koj nyob nuav lawm no na. Ces o Yob ntsuag ntsuag no lauj, ces Yob tsis paub ces Yob xav has tas nyaj yuav zoo le hov tag no ces Yob sau Yob tej khaub hlab ces Yob nrug Cob Moos tug tub Pheej lug nrug Cob Moos nyob lauj. Ces Yob nquag nquag na, ces Yob lug ces Yob lug txav zaub nyuj zaub neeg pub yawm Cob Moos tej yaaj tej tshis tej qab tej npua lauj. Ces Yob lug nyob tau ib nyuag ntu na. Ces nyaj nyuag tau ob peb nyuag nub xwb lauj, ces yawm huab tais Moob txawm sim tso kag ob tug quas tshab tuaj tas, txiv Cob Moos na, pig kis na, txug nyuj hli 15 lawm, es saib mej peb tug txiv tub yuav muab leej twg them tsuv se no tes nrug wb moog lawm, yuav coj moog them tsuv se no na. Ces Cob Moos has tas, has rua ob tug quas tshab tas, ua no na, meb moog has rua txiv huab tais, kuv tsis tso tuab neeg nrug meb moog os, es pig kis kuv mam xa kuv no na. Kuv yog Cob Moos ces kom txiv huab tais tso sab es kuv mam xa kuv no na. No ces ob tug quas tshab tas, ua le los mas. No ces ob tug quas tshab ho rov lawm lauj. Ces Cob Moos has rua Yob na tas, me Yob na, mo nuav koj xob tsaug zug na, koj noog ntsoov ho kuv tus lauv qab cooj qua kag thawj suab ces koj sawv tseeg koj mus nteg kag lug tua, koj cub ib tsum mov nplaum hab, koj muab tus lauv qab cooj vum sav sav, koj yuav xa tshais rua txiv fwj saam laug noj, pig kis yog peb nub xa tshais lawm na. No ces Yob noog noog lug lauj, Yob yog tub ntsoj tub ntsuag ces ntshai ntshai tsam Cob Moos tsis hlub ces Yob noog noog lug ces Yob tsau kag ib tsum mov nplaum ces Yob pw ces Yob ua dlaab dlub nyag ntsais lauj. Ces qab qua lag nthe ces txiv Cob Moos tus lauv qab cooj kub kub lub lub no ces Yob sawv tsis nrov khuav ntag ces Cob Moos txawm sim hu, Mim Yob, Mim Yob, koj puas tau sawv os? Ces Yob tas, Txiv Cob Moos, kuv sawv lawm. Ces Cob Moos has tas, Yog sawv ces koj mus nteg kag tus lau qab coob lug tua kag, koj cub mov ib ntsis no pum kev zoo moog ces koj yuav xa tshais rau yawm hwj seem laug noj. Ces Yob has tas, Aw, ces Yob tsis paub li na. Ces Yob mus nteg kag yawm Cob Moos tus txiv laug lau qab coob lug tua kag ces tub cub kag tau ib tsu mov nplaum ces pum kev dlawb vog ces Cob Moos tas, Yob lauj, pum kev zoo moog ces moog lauj. Ces Yob moog ces Yob nqa Yob rab nyuag neev qhaub luaj peb nti hab nqa rab nyuag rag nav dlav ob nti moog es tau hlais xub tau txav ncau. Ces Yob tsis paub ces Yob moog ces Cob has tas, Txiv Cob Moos, yuav moog hov twg? Ces Cob Moos has tas, Koj moog ces koj moog txuj kev es nce roob tav toj zim ntawm huab tais qhov rooj ntawd ces koj taug txuj kev ntawd na, ces kev kawg twg ces nyob twg os. Ces kev kawg ces muaj ib lub tsev ob tshooj na, ces koj nce hlau sau lawj ces muaj ib lub nruag fwj sam ces koj khaws nkaus lub nruag ces koj ntaus peb qws tag nrho ces koj hu tas, Txiv fwj sam laug, kuv xa tshais tuaj koj noj lawm, lug noj tshais os no ces koj nyob tos yawm fwj sam noj tshais tag koj li lug os mog. Ces Yob tas, Aw. No ces Yob moog lauj. Thaum Yob nyav moog ces ze ntug zej ntug zog ces yog neev nyuj neev neeg os. Moog dlhau plhawv neev nyuj neev neeg ces neev tsuv luj neev tsuv miv os. Laug quas lwm ces moog dlhau plhawv neev tsuv luj neev tsuv miv ces tuab tug neev mas luaj nkaus lub yag thawj tsheb lauj, neev tsuv ntawd luj tsis luj. Huab tais tsuv mas neev luaj yag thawj tsheb. Ces Yob xav zoj has tas yuav tsis moog los yug yog tub ntsoj tub ntsuag ces ntshai ntshai tsam luag tsis hlub ces ua ib sab moog luag ho hlub na. Ces Yob moog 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 ces kawg kag txuj kev no ces muaj ib lub tsev ob tshooj nta quas yag ib nta ntoo na nyob plaws zoov nuj txeeg ces Yob moog khaws nkaus lub nruag, Yob moog khaws nkaus tus qws ntaus, ntoog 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 no tag nrho ces Yob hu ntag na, Txiv fwj sam laug, kuv xa tshais tuaj rau koj noj lawm, lug noj tshais os no ces teb nplais puag tim qaab tsuas dlawb tuaj ntag na. Teb nkaus ces, nyob qab zeb los nov, nyob qab caa los nov, kuv mam tuaj no ces Yob noog zoj lub suab tsis yog suab tuab neeg os. Yob tig loo saib hauv qaab lawj mas ntuj, txha mas ndlwg qos hawv os, txha tshab los muaj, txha qub los muaj, tsw nyoog quas ntxag hauv, yauv ntsuab mas ya ntuag qos nroog ces Yob ntshai dlhau, Yob tuam phov tim ncauj ke, muaj ib tsob nyuag nroj ntawm qaum kev, Yob nkaum kag tauv nyuag nroj, tuab plag os, pob zeb nplog dlig tawg peg roob lug os. Yob saib dheev tim tog tsev mas ntuj, huab tais tsuv mas nplog lawv lam ho luaj nkaus lub tog phawv ho cuaj lub qhov muag mas ntsais pis tsa, nce hlo sau lawj tsis pum. Yob nyooj lawg ntag, tub has tas xa tshais tuaj kuv noj no ua caag tseem tsis nyob, kuv yuav muab ntxuav qaav es tsis yuav tsiv rau qhov twg lawm hab, kuv nrhav tau mas kuv muab ntxuav qaav kawg lauj. Ces Yob ntshai dlhau, Yob tas, Txiv fwj sam laug, kuv nyob tim nuav, kuv ntshai koj dlhau lawm, koj qe tag nrho koj cuaj lub qhov muag koj, koj rua ncauj luj luj es kuv cia li nkaag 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 los ces nkaag plawg koj qhov ncauj ces koj xo kag xwb os, kuv ntshai koj dlhau lawm os. Ces huab tais tsuv zoo sab, huab tais tsuv tas, Lej sis lej tag. Huab tais tsuv qe tag nrho cuaj lub qhov muag rua rau qhov ncauj mas ntuj, qhov ncauj mas rua rag zoo txiv neej yawg nkaag tsis chwv. Yob nkaag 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 lug txug ntawd Yob saib nas ntuj vawv, huab tais tsuv nram qa mas hlauv lab ploog luaj nkaus ncaj npab ntug, ob nram kaug nav los luaj nkaus ncaj npab. Yob nta los Yob rab neev xub tshuaj tsaus nkaus tsuv nram qa thab pawg ces hov yau nto ntsa nkaus tsuv nram qa ces xub tshuaj tus ces tsuv mlaub npaug mlaub npaug mlaub npaug mlaub npaug no ces tsuv mas nti ntxeev laj khwb rwg puag nag kwj ha, tsuv quaj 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 ntsag. Yob caum qab mus txug nra, tsuv tuag lauj, huab tais tsuv tuag lauj. Yob rhu hlo Yob rab nyuag neev nav, rab nyuag rag nav dlav ob nti hlais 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 ib tav su tauj tus, Yob tus mab chaw Yob muab aub lug txug ib tag hmo npam 2 moos na. Pab mas 2 moos no ntag zej zog pw ntsag tag ces Cob Moos mas ntshai tsis ntshai lauj. Cob Moos xav zoj has tas, muab Yob coj mus them Tsuv Se lawm ntshai plaub ntshai ntug, tsam hais tias laj mej pej xeem yuav ua plaub ua ntug rau huab tais rau Cob Moos hab, yeej vim has tas puab peb txiv tub ho tsis muaj ib tug pluj tug pawv tsam zej zog has le caag rau Cob Moos ces Cob Moos ob tug ob nam txiv mas has lug ntxhi ib tag hmo tsis tsaug zug. Yob lug ti nkaus ntawm qhov rooj, Yob khob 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 qhov rooj, Txiv Cob Moos, qheb qhov rooj kuv lug los. Cob Moos tas, Yob, miv Yob, miv Yob, ua tsuv qub tsuv quav taag lawm es txhob lauj lauj koov os. Yuav noj yuav haus los kuv mam ua paag ua xau tom qaab os. Yob rov loo khob nkhooj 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 nkhooj, Txiv Cob Moos, qheb qhov rooj na, kuv lug na. Cob Moos rov qaab has li qub hab, Miv Yob, miv Yob, ua tsuv qub tsuv quav taag lawm es txhob lauj lauj koov es yuav noj yuav haus los kuv li ua paag ua xau rov tom qaab os. Yob lawg taws qhov rooj qheb hlo. Yob aub hlo lub taub tsuv ntawd lug. Ces cov laug thaum u mas tsis muaj fais fab taws na. Ces cov laug thaum u mas puab hu, Moob hu ua lub teeb tsaav no na, lub teeb tsaav no mas muab lub taig tuaj saab huv. Ces mam muab ib tug hlau nkhaus nkhaus txawb sau, ces mam muab lub hlau sau tos ib lub qhov ces mam ntsaws ib txuj xuv paaj rau ces kom tawm sau kom txhob raus roj, ces mam muab yaav huv mus raus roj, ces mam li mus zig tsau rau sau txuj xuv paaj kws sau tus hlau sau ces mam cig na. Ces puab hu ua lub teeb tsaav ces mam pum kev na. Ces Yob mus zig kag tsau rau lub teeb tsaav no cig plawg ces Yob tso taub hau tsuv nrov toog tom taag lauj. Ces Cob Moos mus ntshai tsis ntshai mas nkaum zog tim kaum txaj, Cob Moos mam mam qheb phab ntsa txaj xauj ntuj, cas Yob aub tau lub taub hau tsuv lug ntawd lawm tag lauj. Ces Cob Moos xaav zoj tas ntuj, zag nuav ces kuv yuav tau huab tais lauj. Thaum huab tais yeej has tas yog leej twg tua tau huab tais tsuv ces huab tais muab huab tais ntxhais ntxawm rau yuav hab muab ib tug nom rau ua tu ib ntsug laj av teb chaws rau kaav no ces zag nuav ces kuv tau huab tais lauj. Ces Cob Moos ces sawv tsawg tom txaj lug ces tsawm npuaj teg ntws taw koj tug quas nyuas Yob qhov ntoo ntsuag tshaab ntsuag tshwv qai muab qai tus qhwv ntsuag tshaab ntsuag tshua qai muab qai tuv npua li ko es. Kuv hlub koj kuv coj koj los nrug kuv nyob es kuv kom koj xa ntshai rau yawm txiv huab tais tus fwj saam laug noj xwb es cog koj tsis xa ntshai xwb es koj tseem muab tua lawm mas npaj nuav mas huab tais yuav muab koj tua lauj zag nuav. Koj ca le tsiv na, yog koj nrug kuv nyob ces huab tais tua koj ces yuav tua kuv hab. Koj ca le tsiv es tua los tua txij koj xwb, kuv tsis nrug koj tuag no ces o, tshev ntab tshev ntab lawm, koj ca le rov qab nyob tim koj lub qhov ntoo, kuv tsis yuav koj lawm. Vim koj muab huab tais tus fwj saam tua ces kuv tsis yuav koj no ces tsawm ntab tsawm ntab ces Yob tsis paub dlaab tsi lauj. Ces Yob quaj quaj ces Yob sau Yob cov nyuag khaub hlab hab Yob lig tus nyuag hlaav suav tawg lab pluj pliv pluj pliv Yob rov qab nkaag tim Yob lub qhov ntoo. Ces Cob Moos mas zoo sab tsis zoo sab mas tog tsis taug kaj ntug mas pw dlaab lub nyag ntsais ces qab quas lag nthe xwb ces Cob Moos txawm siv aub hlo taub hau tsuv hla tab lag pem huab tais tsev ntag. Txiv huab tais lauj, koj yeej has tas yog leej twg tua tau huab tais tsuv ces koj muab koj tus muam ntxawm rau yuav, koj muab ib tug huab tais rau ua koj tu ib ntsug laj av teb chaws rau kaav, kuv tua tau lawm lauj. Seb koj ua huab tais koj ua puas tau xwb lauj. Koj ua puas tau li koj has xwb lauj, koj pom xeeb yog huab tais koj has tau seb koj ua puas tau. Huab tais Moob saib saib cas tua tau lawm tag. Huab tais Moob, txiv Cob Moos lauj, koj keej dlhau tag. Kuv pom xeeb yog ib tug huab tais kuv tub tua tsis yeej huab tais tsuv na, koj yog ib tug Cob Moos xwb koj tua tau huab tais tsuv lawm. Zoo heev. Kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj yuav na tab sis tshuav hab os. Yeej vim ntuj thaum u kuv muaj ib tug muam ntxawm zoo nkauj heev tawm mus ua si rau huv lub vaj huv qaab tsib taug lub vaj paaj, dlaab noj nyuag haus txag nyob puag nraub qaab qhov ntuj tawm ya ncig ntuj ncig teb lug txug ntawm kuv lub qhov rooj. Nim no lug txug ntawm kuv lub vaj, pum kuv tus muam ntxawm mus ua si rau lub vaj paaj, rwg ntxag puag qaum ntuj lug zuag zog kuv tus muam ntxawm xyw lag rau puag nraub qaab qhov ntuj mus ua quas puj rau huv lawm tau cuaj lub xyoo tsis tuaj tshoob ua kug rau kuv. Mas koj muaj txuj ci koj mus coj kom tau kuv tus muam ntxawm lug rau kuv hab ces kuv muab muam ntxawm rau koj yuav, muab ntxhais ntxawm rau koj yuav ua nam hlub nam yau, tu ib ntsug laj av teb chaws rau koj kaav, muab ib tug huab tais rau koj ua. Ho yog koj ua tsis tau li ntawd no mas kuv yuav tsis tau muab vim tshuav kuv tus muam ntxawm no. Ces Cob Moos xav zoj ua cas es txiv fuab tais tseem yuav hais li ntawd hab, rov mus dlaag Yob qhov ntoo saib no na. Ces Cob Moos hla taj lag rov qaab rau tim Yob qhov ntoo lauj. Ces Cob Moos mus txug mas Cob Moos mas has mog tsis mog, Miv Yob, miv Yob, ntshe koj muab yawm txiv fuab tais tus hwj saam laug tua, kuv tshev koj, ntshe koj tu sab lawm, koj txhob tu sab. Kuv aub koj lub taub hau tsuv ntawd mus qhav txiv fuab tais, txiv fuab tais zoo sab heev. Txiv fuab tais has tas, txiv fuab tais pom xeeb yog ib tug fuab tais, txiv fuab tais twb tua tsis tau fuab tais tsuv, koj yog ib tug Yob qhov ntoo xwb. Koj muaj peev xwm heev, koj tua tau fuab tais tsuv lawm, fuab tais yuav muab fuab tais tus muam ntxawm rau koj yuav, yuav muab fuab tais rau koj ua. Tab sis tshuav fuab tais tus muam ntxawm yeeb vim ntuj thaum u, fuab tais tus muam ntxawm tawm mus ua si rau huv lub vaj paj huv qaab tsib taug. Dlaab noj nyuag haus txag yaa puag nraub qaab qhov ntuj tuaj ncig ntuj ncig teb, yaa lug txug ntawm fuab tais lub loog. Lug pum tus muam ntxawm nyob huv lub vaj paj, fuab tais lub vaj paj, dlaab noj nyuag haus txag cia li rwg si puag qaum ntuj lug, zuaj zog tus muam ntxawm xyw ntxag rau puag nraub qaab qhov ntuj coj mus ua quas puj rau huv tau 9 lub xyoo lawm tsis tuaj ua tshoob ua kug rau txiv fuab tais li. Koj mus coj kom tau tus muam ntxawm huv lug hab, ces fuab tais muab muam ntxawm rau koj yuav ua nam hlub, muab ntxhais ntxawm rau koj yuav ua nam yau, tu ib ntsug teb chaws rau koj kav, muab ib tug fuab tais rau koj ua no. Es kuv lug has koj, koj xob tu sab no ces Cob Moos dlaag li ntawd rau Yob lauj. Ces Yob xav xav, Yob tas, Ua li sis ua li tag, yog fuab tais has li ntawd na, puas muaj li ntawd tag mas? Ces Cob Moos has tas, Muaj na, muaj li ntawd tag na no ces Yob has tas, Yog li ntawd no ces tua cuaj tug nyuj cuaj tug twm, es muab cov tawv nyuj tawv twm no coj lug sib txuas, es tso Yob nqeg qhov ntuj. Rau qhov tas tam ntawd mas tsis muaj hlua na, ces yuav a xais muab cov tawv nyuj tawv twm ntawd coj lug txav ua hlua. Ces Cob Moos rov qaab lug ces Cob Moos lug kees teb kees chaw ces Cob Moos lug tua cuaj tug nyuj cuaj tug twm lauj. Ces muab cuaj tug nyuj cuaj tug twm no cov nyuj cov tawv no txav me me ais luaj li txuj hlua. Tag nrho cuaj tug tawv nyuj cuaj tug tawv twm ces coj mus txug tom qhov ntuj ces hab kag ib lub pob tawb. Ces Yob qhov ntoo has tas, Muab kuv tso rau lub pob tawb no es tso kuv nqeg mej txug hlua nyuj hlua twm os. Es yog thaum twg yog tas kuv ntag ntag hlua ces kuv kawg lawm na. Es npav ua peb lub hlis os, yog tas kuv ntag ntag hlua mej tuaj saib pum, kuv ntag ntag hlua ces mej nqug kuv, kuv lug lawm na. Ho yog has tas peb lub hlis mej tuaj saib, yog kuv tsis pum kuv ntag hlua ces kuv tsis lug lawm, mej tos los tsis lug, tsis tos los tsis lug, mej rov mus tsev os. No ces Yob nqeg lauj. Ces Cob Moos txhib laj maj pej xeem ces txuas tag nrho cuaj tug tawv nyuj cuaj tug tawv twm ces ti nkaus puag nraub qaab qhov ntuj ces kawg nkaus huv lauj. Ces Yob ntag ntag hlua ces Cob Moos pum ces Cob Moos tas, Ob, Yob has tas ntag ntag hlua ces kawg lawm no ces kawg lawm ces khi qaab hlua. Ces khi qaab hlua ca lauj. Ces Yob moog ces muam ntxawm nyob tom tsev os, sij hawm los zoo, dlaab noj nyuag haus txag mus nrhav noj puag qaab ntug. Ces tshuav muam ntxawm nyob ces muam ntxawm tas, Yob, Yob, koj yuav tuaj ua dlaab tsi? Ces Yob has tas, Nyaj ntxawm, yeej vim ntuj thaum u txiv fuab tais has tas koj mus ua si rau huv lub vaj paj, dlaab noj nyuag haus txag yaa puag nraub qaab qhov ntuj tuaj ncig ntuj ncig teb lug txug ntawm fuab tais lub loog, es lug pum koj cia li rwg si puag qaum ntuj lug zuaj zog koj rwg si rau puag nraub qaab qhov ntuj lug ua quas puj tau cuaj lub xyoo lawm. Tsis moog ua tshoob ua kug rau txiv fuab tais, txiv fuab tais ncu koj heev kom kuv tuaj coj koj rov qaab no lais. Ces fuab tais muam ntxawm tas, Yob, Yob, koj puas yuav coj tau kuv mas? Hluas nruj tim ua nruj, nruj nreeg cuag hlua nyuj, heev tim ua heev, nruj nreeg cuag hlua neev, ntshe koj yuav coj tsis tau kuv rov qaab. Kuv xav mas koj cia li rov qab zoo zoo thaum es luag tsis tau paub xwb, tsam luag paub ces luag muab koj ua ntxuag zaub. Tes Yob hais rau muam ntxawm tas, hais rau huab tais muam ntxawm tas, Nyaj ntxawm, ua li cas los kuv raug huab tais khaiv lawm, ces yog tau koj nrug kuv rov qab ces kuv li rov, yog tsis tau koj nrug kuv rov qab ces luag yuav muab kuv ua ntxuag zaub los kuv yeej txaus siab coj luag ua. Ces huab tais muam ntxawm hais li nuav na, Miv Yob, miv Yob, yog koj hais li ko no ces kuv muab koj khwb rau lub ko teev nuav, es koj nyob ib ntsis dlaab noj nyuag haus txag lug seb koj puas muaj peev xwm tua dlaab noj nyuag haus txag. Ces huab tais muam ntxawm saw saw ntuag ces lub ko teev lub lub ces muab Yob khwb rau huv. Ces huab tais muam ntxawm nthuav tab npug nkaus ces sawv mam sawv ntuag lub quav maj thij thij thaj thaj ces tuab plag os. Noob qaij nroog tim npau ntuj os, dlaab noj ho nyuag ho txag ya nrov vwb puag qab ntug lug. Nrov qaab tsis tog muaj ib tsob nyab ces ua ib lub lawj rau hauv qaab tsob nyab. Tsaws nkaus tsob nyab nrov klooj no ces nqeg plhawv saum lub lawj, puag rawv ob nam nyav lug txug ncua. Koj nam, saab kuv dlhau lawm, mob tug nyuag qav no kib kuv ntxuag ib kaug mov saib.